Arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar Android 6 ve Android 5 cihazlarında maalesef arkadaşlar aslında bu bir Android güncellemesiyle alakalı ya da açıkların kapatılması alakalı değil. Mesela YouTube'a girdiğiniz zaman YouTube çok eski olduğu için yani oradan Google'a atlayamıyorsunuz. Ya da geri bildirim kısmından oradan da ayarları atlayamıyorsunuz. Çünkü geri bildirim kısmı çok eski versiyon. Bu sefer de oradaki hiçbir şey açamıyorsunuz. Böyle bir durumda arkadaşlar Android 6, Android 5'te şu anda bakın yani 2024 yılında bir J5 ya da J7 Prime elinize geldiği zaman büyük bir sıkıntı, FRP için büyük bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi bunu size anlatacağım. Bu sayede açabilirsiniz ve şimdi biliyorsunuz bu cihazlarda acil arama 601'de acil arama menüsü maalesef yok. Olsa direkt bilgisayardan açabiliriz. Ya da programda hatırlıyorsanız YouTube'a giriş ekranı atıyorsunuz ya, o da işe yaramıyor. Google sayfası açtırmanıza MTP yani bilgisayardan dosya gönderiyorsun. O da işe yaramıyor. Arkadaşlar Talkback'te bir yöntem var ama bazen çalışmıyor. Bazen çalışıyor. O yüzden onu da es geçiyorum. Çünkü her zaman sonuç vermiyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Cihazımızdaki program sayesinde ücretsiz bir program arkadaşlar. Şimdi ben size göstereyim. Bakın. Şuradan arkadaşlar bölümünden bakın şuradan Maps'ı seçiyorum. Cihaz açık konumdayken burada bir hata veriyor. Start diyorum. Bakın şu anda başladı. Şöyle uyarı verecek arkadaşlar. Sadece arkadaşlar evet bakın görüntü dedim. Beni sadece arkadaşlar bakın bu kurtaracak. Şöyle iptal de. Şöyle tıklayalım. Bir daha yapmam lazım. Bir dakika. Arkadaşlar internet bağlantısını yapmamız gerekiyor. Özür dilerim. İnternet bağlantısı yok diye uyarı veriyor bana. Tamam diyorum. Şuraya. Evet. İnternet bağlantısını aldık. Tekrardan oradan buraya kod göndereceğim arkadaşlar. Evet, şuradan Maps'ı seçiyorum. Benim makinede şu hata veriyor maalesef. Neyse, şimdi size gösterene kadar idareten yapacağım. Sizde bu hata vermez ama ben de maalesef kuruluyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi tekrardan arkadaşlar gönderdim bakın. Şimdi görüntülüyorum. Bakın şimdi arkadaşlar buradayken evet size şöyle bir ekran geldi. Bakın. Haritalar Google Chrome üzerinde kullanın. Tıklıyorsunuz. Evet. Arkadaşlar J7, J5, C3, A3, A5, A7 eski Android sürümleri olan bütün cihazlar arkadaşlar bu geçerli. Yoksa yani önceden tıkır tıkır yaptığınız cihazlar şimdi var ya sizi deli edecektir. Yani emin olun birçok kapalı arkadaşlar. Bu sayede arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi WinROM sitesine gireceğim. Yoksa arkadaşlar gerçekten onu yap, bunu yap, şunu yap kafayı yersiniz. Maalesef. Sonradan arkadaşlar şuradan bakın Android Gam 6 indiriyorum. İzinleri güncelle dedim. İzin ver. Aç diyorum. Bunu öncelikle kuralım. Bilinmeyen kaynaklara izin ver. Yükle diyorsunuz.
Bitti. Geri gel. Şurada arkadaşlar nerede o? Quick Short Maker'ı kuruyoruz arkadaşlar. Şu anki arkadaşlar eski cihazların hepsinde bu yöntem geçerli. Bu yöntemle yapabilirsiniz. Yoksa arkadaşlar sabahtan akşama uğraşırsınız. Ya ben bunu önceden yapıyordum niye yapamıyorum diye vurunur durursunuz arkadaşlar. Gerçekten saçma sapan bir şey ama maalesef yani bu arkadaşlar herhangi bir güncellemeden kaynaklı bir durum değil. Bunun sorun arkadaşlar şu, yani şunu açılsa, bu problem şu arkadaşlar, yani aslında cihazın ulaşacağı yerler artık bittiği için, yani kullanılmadığı için ulaşamıyor. Android 6 sürümde YouTube'un ta eski sürümünü açmaya çalışıyor. Buradaki güncelleme hatasıyla arkadaşlar YouTube'un çok eski sürümünü geliyor. Oradan sizi şeye aktartmıyor arkadaşlar. Ne derler? Yani Google Chrome'a geçmenizi sağlamıyor. Hadi lan. İzin ver. Şunu kapat. Tamam. İndiriliyor. Aç. Quick Shot Maker'da arkadaşlar kuruyorsunuz. Ayarlar diyoruz. Bilinmeyen kaynaklar tamam. Yükle diyorum. Evet. Android 6.0.1 ve Android 5'te arkadaşlar bu yöntem çalışıyor. Şuraya hesap ya da account alacaksınız. Siz tabi İngilizce olanlar. Daha sonra şuradan şuna tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Şu 3 noktaya tıklıyoruz. Tarayıcıda oturmak istiyorsunuz. Tamam diyoruz. Buraya arkadaşlar şifresini bildiğiniz bir tane Google adresi yazacaksınız. Şimdi şifremi yazıyorum. Evet arkadaşlar bakın şifre yazdan sonra bu şekilde oturum açıldı ve kendimi geri attı. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi geri geliyorsunuz. En başa abi koş. Şimdi başlat diyorsun abi. İleri diyorsun. İleri onayla. Şimdi burada arkadaşlar hesap eklendi diye uyarı verecek. Evet hesabınız eklendi dedi. İleri diyorsunuz. Orada arkadaşlar sistemi kandırdık. Google hesabını eklemiş olduk böylece. Yani gerçekten arkadaşlar saçma sapan bir durumla karşı karşıyayız. Eski cihazlar tıkır tıkır açıyorken şimdi maalesef hakikaten içindeki artık dosyalar internete çıkacak durumda olmadığı için, yani aslında cihaza bir güncelleme gelmedi ama yani daha önce yaptığımız açıklar da kapatılmadı. Ama daha önceki yaptığımız açıklardaki tıkladığımız yerlerdeki internet sayfalar artık ulaşılmayacak durumda olduğu için hiçbir şekilde kendimizi Google sayfasına atamıyorduk. Tamamen bununla alakalı arkadaşlar. Yoksa herhangi bir güncelleme, herhangi bir update yapılmadı cihazlar sonuçta. Böyle bir durumla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şu anda Maps çalışır durumda. Bir de arkadaşlar Talkback'te bir tane yöntem var. Ama arkadaşlar o yöntem bazen çalışmayabiliyor. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bir çift tıklamayla Galaxy Store'ya kendini atıyorsun oradan ama bazen çalışmıyor. Bazen insanı sinir ediyor. O yüzden şu anda en sağlamı direkt bütün hepsine çalışacak yöntem şu anki bu arkadaşlar. Eski cihazlarınızda C2, C3, C4, C5 aklınıza ne gelirse Android 6 sürümü olan bütün cihazlarda bu işlemi yapabilirsiniz.
Evet, işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi değil. Bu cihazı korumana gerek yoktu. Evet arkadaşlar. Sinir bozucu bir cihazın, yani eski olmasından kaynaklı arkadaşlar. Bu şekilde cihazın açılış yöntemi arkadaşlar, şu andaki açılış yöntemi bu. Eski yöntemlerin çoğu arkadaşlar devre dışı kalmış durumda. Bitti. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese geçmiş olsun.